Brobl, mae'n chydig o le. Clark tu mewn. Allan. At Redmond. At y postyn pella. A dyna chi gol gan Seintiau Newydd. Ryan Brobl. Croesiad hyfryd gan Daniel Redmond. A Ryan Brobl. Mae'r peniad o chwech lladd heibio i Gaja yn y gol. Brobl a dennill y meddiant gan Kieran Lewis. Ddarganfod Declan McManus, a mae Declan McManus wedi rhwydo ei degfad gol o'r tymor. Gwaith da eto gan Ryan Brobl, a di McManus ddim yn mynd i wastraffu cyfle fel 'a. Anderson, dda, allan at Davies. Patton yna flaen Robles. O, camgymeriad gan Gaja yn y gol. A McManus yn derbyn y gwahoddiad. Watcher Gaja, pas llac ofnadwy. Declan McManus yna. Ac er gweitha ymdrechion Gaja yn y gol, mae'n 2-0 i'r Seintiau Newydd. Chwarter awr o'r ail hanner wedi chwarae. Marriott, bel i mewn i'r canol. Disgyn i Redmond. Dyna chi gol gan Daniel Redmond. Bel i mewn gan Marriott. Disgyn i Redmond ar ochr y cwrt. Ac ergyn Redmond i gornel isa'r rhwyd. Dim gobaith i Gaja yn y gol tro yma. Redmond. McManus, chwilio McManus. McManus ar ei droed dde i gornel isa'r rhwyd. A mae Declan McManus wedi sgorio hat-trick. Gwaith da gan Redmond i ffeindio'r ymosodwr. McManus ddim yn can sefyll ac yn sgorio i deuddegfed gol o'r tymor. Marriott. Williams ar ei droed chwith. Ergyd hyfryd gan Williams, taro'r postyn. Gwaith da gan Jordan Williams i ennill y bel yn ôl. Ergyd e- efo'r gwynt, taro gwylod y postyn. Marriott. Chwilio am Ebe. Bel yn disgyn i Ebe. Ebe ar ei droed e. Dyn Ebe. Efo amser i ffeindio gornel isa'r rhwyd. Pel hir gan Marriott. Ac Ebe yn sgorio chwechad gol Seintiau Newydd o'r pnawn.